Ay. Mayap a yabak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan na ning Santa Iglesia ing solemnidad da ring sablang banal. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di May Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan, Jason Sampang. Special intention, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ditz and Nita David and family, Marie Malonzo, Emerito Barrera, Federico Mandap, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali, Ning Torres, Chema Lumba. Para king malalagwang kapaldanan da ri Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Felipe at Corazon Pajardo, Eliza Rain Tulio, Celia Lagason, Ranilo Deirit, Michael Alfaro, Monica de Leon, Charito Obsequio, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Joy Manalo, Jeronimo Lazaro Jr., Rosario Di Marucut, Rolly David, at Pat Ahos. At ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. Mayap a yabak kekayu ngan pu. At bulan na pu ning November, at palagi iting first day na ning November, kapigaganakan ya karing eganaganang santo at santa. Nung nukarin pangadi tala naman ding kekatang pakamalan meangu na bie, na sana tamasan da na naman ing tatamasan dang kaligayan ding santo at santa king banua. Nya bang kata bebe tayang matang pangapagmasisyan iti, aminan tala pa't sisyan ding kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ginung Jesus, mamu at maluka, pagkalungkutan mu ing kayanan ming katapatan, dinanup ka't kinau para king katuliran. Ginu, pakalulu. Ginung Jesucristo, malunusan at dalise, metung kang talapamayapa, at pepasakitan da pauli ning kapamintuan mu king Ibpa, Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, libakan da ka't pemalkara, dapot matula ka't masaya, uling mabibie ka king ligaya ning Ibpa, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, makatipun kami king lagyu ning Anak mu, anting metung a malating kawan king yatung maleparan, at anting metung a mainang tanda ning malewakan a kapanenayan. Ipaintulut mung ing bini ning bie alang angga, sibut ya't tumubu karing pusu mi, ba keng makapakiabe king e pasabing kekaldan ding miligtas kapamilatan ning Anak mu. Ipakit mu kekaming kasalpantayanan at kapanayan a lagpas king angganan niting yatu, at saupan mu kaming maglakbe painturu king kayarian ning ligaya a nung nu mu ke panayan, manggaman king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan. Ikit keng mumukyat king aslagan ing metung pang anghel. Daralan ne ing panatak ning Dios a mabie. Kinulait ya karing apat a anghel a dininan na nang upaya ning Dios ban manyira king yatu at king dayat malat. Ngana niting anghel, E ye pa mu sisiran ing yatu, o ing dayat malat, o ring dutung, anggang e la mitatakan king kanuan ding talasuyu ning kekatamung Dios. At sinabi na kaku ing bilang da ring mitatakan, 244,000 a ibat karing sablang lahi nang Israel. Kaybat na nita, ikit ko ring tutung dakal a tau. E na la abilang ning ninuman king karakal da. Ibat la reti king balang bansa at lahi, balen at salita. Makatalakad la arapan ning trono at ning Kordero. Makaimalan lang makaba at maputi, at atin yang tatalnan a palaspas ing balang metung. Ngarang agnan-agnan migsalitang masikan, ing kekaming pangaligtas ibat king Dios a makalukluk king trono at king Kordero. At ding sablang anghel a makatalakad makapadurut king trono, ring makatua at ding apat a animal, migsakab la ngan arapan ning trono at sinamba la king Dios. Ngara, Amen. Kapurian, ligaya, kabiasnan, kapasalamatan, dangalan, upaya at sikanan, ing mangaintulut king kekatamung Dios, king kapilan pa man. Amen. Nganang mengutang kanaku ning metung karing makatua, Ninu reting makaimalan maputi, at nu la menibatan? Pekibat ku keya, E ku pu balu, Ginu, iko pung makibalu. Deti, ngana kanaku, ila ring migtagumpe king maragul a pangalupi. Pinipi ra at pepalto puti ing karelang imalan king kapamilatan ning daya ning Kordero. Ing amanu ning Ginu. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sabla keti manuknangan. Iya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman, pekatigid ne talakad libutad ning dayat malat. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub king lub ning templu? Iya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan at e magsalitang kalaraman laban keng numan. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugali reng taung magdulap king Ginu, reng lalapit king Dios nang Jacob. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Lawan yu nung nu anti ing lugud ning Ibpa kekatamu. Tune na kata ping kaluguran. Inya mayayaus tamung anak na ning Dios. At king kamatutuan, anak na katamu pin. Ing sangkan nung bakit ing yatu e na kata akikilala, yapin iti, e ne akikilala ing Dios. Pakamalan kung kakaluguran, ngening kasalukuyan, anak na kata ning Dios. Dapot e pa malino ing maging kararasan tamu. Makanyan man, balu tamu king pamagbalik nang Kristo, mitulad ta keya. Uling akit tamu ing keyang tune kanyuan. Inya ing ninumang ating kapanayan keya, suka yang manatiling malinis, nung makananu i Kristo malinis ya. Ing amanu ning Ginu. Lumapit ko kanaku, ikong sablang magkasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan, ngana ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Panakit nang Jesus karing dakal a tau, minukyat ya king bunduk. Inyang mekalukluk ne, linapit la kaya ring kayang alagad. Kaybat migmula yang migsalita at nganang tinuru karela, Mapalad la ring ala nang aliwang panaligan nune mu ing Dios, uling miyabe la karing pagarian ning Dios. Mapalad la ring malungkut, uling pamatulan na la ning Dios. Mapalad la ring mapagpakumbaba, uling kamtan de ing pengaku ning Dios. Mapalad la ring alang aliwang pagnasan nune mu ing tupad king kaburian ning Dios, uling pagkalub nang lubus ning Dios ing karelang kapagnasan. Mapalad la ring mapaglunus, uling lunusan na la ning Dios. Mapalad la ring ating malinis a pilubluban, uling akit de ing Dios. Mapalad la ring gagawang paralan para king pamakikasundu da ring tau, uling ituring na la ning Dios anting anak na. Mapalad la ring daralan pangalupig pauli ning pamanupad da king kaburian ning Dios, uling miyabe la king kayang kayarian. Mapalad kayu neng lilibakan da kayu reng tau at lulupigan da kayu, at magsalita lang mialiwang kapanyiran laban kekayu king uli ku. Tumula kayu at magsaya, uling mika maragul kayung ablas karing banua. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a yabak pasibayu pu. Kaybat ya pu sinimba kanyan, diretsu na ko sementeryo. Kanita pu, balu ku, kanitang minuna, Anak ku pa, ating misa kareng sementeryu, e. Kareng Catholic cemetery, o neng sementeryu tamu, e ta ne a-manage, ne, me-mismanage ing kekatang sementeryu. Dapat ing metung a misa karin, kaybat wisikan la ngan deng e gana-ganang pantiun, e. Tabalu nung kapilan mibalik itang makanta, ne, uling ini pung kekatang sementeryu, sukat talaga libingan taya itang sablang Katoliko, pero balu ku mialiwa na la namang sekta kanyan deng atyu ke. So anyway, ini pung aldo ngeni, actually, aliwa pa talaga ing kapigaganakan karing sablang meyangu bie, nune, karing sablang santo at santa, mete na la naman, pero ilang puntirya ning kekatang liturhiya. At ilang, ing pangadi ta naman, na ring kekatang pakamalan a meyangu bie, ing mibilang no sana karetang sablang santo at santa, tamasan da la naman ing alang anggang kapayapan at kaligayan king kayarian banua. Anya ing kekatang pung pamigunam sukat makapokus king kabanalan. Uling uyan ing papalad da ring santo at santa, ing common goal or common calling tamu, itamung sabla. Ing meyaus tamu ngan, at ausan na kata ngan ning Dios, king bie kabanalan. At tatandanan ku pu, anyang lungub ku seminaryu, high school ku pa, potang babalikan ku, ing rektor mi kanta, ing rektor ning seminaryu, i Apo Setu. Nya, first time ke pung akit i Apo Setu, asnang kamacho, ne? Ini yatang kai ku, yatang kayang gamat, e, makanyan yata kapayat. Ne, i Apo Setu, i Apo rektor mi. E, at bali pu, maka-dormitory kami seminaryu, i Apo Setu, kayabe mi ya ketang dormitory. Adwa lang tapuk den, e. Deng banda keni reng bagitu, small boys ngara, dormitory. Karin la reng first year ampong second year high school, pakalatag keng makanyan dormitory. Kaybat ke sumangid, yapin reng big boys ngara, third year ampong fourth year high school. E, i Apo Setu, atin ya sariling kwartu, pero matudtud ya, kayabe mi, ikaming small boys. Ketang pekadulu ning dormitory, at kilibutad, kasi pakakanyan la rin, e, adwa lang rows. Pero yatsu ketang pekalibutad, karin ya matudtud, kayabe mi i Apo Setu. Nya patse mesakit ka atyan, pwede meng kapitangan bengi, pwede meng gisingan, masakit ku pu atyan. Nung ating kikya ka seminaristang daramdaman na, lapitan no ng Apo Setu. E, ketang misan, ing metung kaklase mi yata, karas na karin, pangabengi, kikyak ya. Nya i Apo Setu, linibut ne pa kanitang seminarista. At kinabukasan, inuli na ne, e pwede seminaryo, o kikyak ke. E, nung ali, magulu ing seminaryo. At patse pu daratang ya kanta i Apo Setu, neng kai magmisa ya king Clark, yang magmisa king Clark, e. Potang datang ya, sapak yang prutas ampong kai, panatyan no kekami seminarista. Ne, at makanyan pu i Apo Setu nya, seminarista ke pa mu, sabian mi, banal yang pari i Apo Setu. Maganaka yang pari i Apo Setu. Pero balu yu pu, misan, ne, potang ibalu seminaryu. Detang big boys, wa, first year ku pa, wa, kai ku pa, mula-mula la ku pa, e. Detang big boys, third year, mengwa lang buku, mengaku lang buku karin, king seminaryu. Ing banal a i Apo Setu, mimua ya. Pepayaus nung tunggal-tunggal. At kayabe ku karetang inaus na. Siyempre, first year ka pa, magnerbyos kung makanyan. Abe ka karetang mengwang buku, ngana kanaku. Ngana ng Apo Setu. Ay, ali ku pu mengwa. Abe ku mu pu karetang mengan, ngaku. Abe ku kareng mengan, dinan da ku pu, mengan ku, ngana. Pero, lain ya pu i Apo Setu dyang makanta. Kailangan magdisiplina ya, agyang maganaka ya. Kailangan akit na la niretang loko, seminarista. Keta pung misan, ne, ketang misan naman bengi. Aru, itang magkantin, mebawas itang soft drinks na. Atin pung mebawas soft drinks. Pepayaus na naman tunggal-tunggal deng detang isipan itang magkantin, ing makantang susulud daretang anak, itang bengi nga ita. Makapajama la kanang maputi ampon t-shirt. Detang kinangwa ketang soft drinks. O, bengi pu e. Kayabe na ku na naman kareng meyaus, kang Apu Seto. O, makapajama kung maputi ampo pang t-shirt. Ne? Pati Pep, ya mung Pep. Bakit kaya naman? Pantunan ne naku. Atin pung makanyan seminaryo, e naman e gana-gana, mayap. Ating loko-loko e. Potang kaya pung mipapalwal la deta. Pero keta pung misan, kasalukuyan magklase. Pepayaus na naku na naman, abe ku rin pepayaus na, magnerbyos na ku na naman. Nanu kaya, nanu na naman kaya ing kaya na nining matuang kanini nga. Anyang kaya pu, nya sabian na kanaku ngana, abalitan ku ngana, ikang pekamagaling magpimpong kareng seminarista. Idala da ka king Assumption, ikang ilaban mi. Mipasnu ku pu. Pero, makananu ya pin mu ing taung banal? E biasang mimimua, e biasang manyumbat. Kailangan palagi yang tahimik, e bubulad, pitikan mu ne, mangkukurap. Makanyan. Well, nung ing description mi pu kang Apu Seto, banal. Ing banal pala, pwede yang mimua. Ing banal pala, pwede ya naman manyumbat. Ing palang banal, pwede yang mandisiplina. E ya bubulad, e ya magsalita, e kukurap, ali. Pero makanyan man, atyu pa rin tang ganaka, busal na ning pamagdisiplina. Atyu pa rin tang masabal, busal ning pamanyumbat. At ngeni pin pu, oreni gaganakan tala reng santo at santa. Isipan tamu potang ngening santo ampong santa la, balamu e la mikasala. Balamu demi-gods and goddesses la. Balamu e la mikaproblema, e la melungkut. Perfecto ya ing bie da. Pero ali pu e, kalupa tala, ordinaryung tau, melungkut, metuksu, migkasakit, memroblema. Pero king grasya ning Apung Ginu, apagtagumpayan da ing pigdalanan da, mipabanalan la, muli na naman ing tiwala at kasalpantayanan king Apung Ginu. Sabagay, ngana naman ning Apung Ginu, pipili na no reng maina at pasiknangan na la, bang pamakarine no reng mayabang at mayupaya. At pota pulayan mu reng deng santo ampong santa, balamu makanta la, karaniwan lang tau, e mu man apansinan king pangasimple da. Pero mepili la para kaniting bie kabanalan. Inya, deni pung santo ampong santa, ilang gagawan tamung modelu, pitutularan. Uling nga pin pu sinabi, kasi yapin ya dapat ing direksyon ning bie tamu yan. Ing itamu ngan, we are called to live a holy life. Aliwa mu ikaming pari, ikeng dapat magsikap, magpursiging mibie-bie king kabanalan. Aliwa mu reng madre o relihiyoso, misyonero. Nane, ing balang Kristiyano, we are called to be like our Father in heaven. Anya, ini pung binasa tang ini, Beatitudes, balamu reni reng lawen tang katangian, apagsikapan ni bisang maging banal, maging santo at santa. Nung iti man pu pangarapan ya o paninapan ya, o reni deng sukat gawan, bang kanita maging santo at santo tangan, santo at santa tangan. Keta pung seminarista ke pa pin, atin pung mengutang nung e ba marok nung maninap kang maging santo ampong santa. Ne. Ngening ing palagi rang paninap deng tau, sana mikwalta ku. Ngana, makanyan mu ing paninap e. maging doktor ku, makapag-abroad ku, makapag-artista ku, makanyan. Pero ing metung a seminarista, kitang na keng spirit director, keng babie retreat kekami, nung e ba marok ing pangarap maging santo ampong santa. Ikayu pu, napakibat yu kanita? Ikayu pu, paninapan yung maging santo o santa kaya? Pota naman, anya paninapan yu, ba kanita pu, abe ku kareng aplusan dang makanyan, ampong kikis da. Ing buri tamu itang parangal. Ne. Pero ali, e. E ku na balang pekibat na ning spirit director kanita. Pero ita pin talaga ing dapat. Ing balang metung kekatamu, o yan ing gawan tang ultimate goal at dream ning balang Kristiyano, ing maging banal, ing maging santo, maging santa. At deni pin pu reng katangian, alang aliwang panaligan nune mu ing Dios. E magtiwala keng sariling sikanan, keng nanumang material a bage, o ninuman, nune ing absolute trust and faith keng Dios mu kabud. Ne? Alang aliwang pagnasan nune mu ing tupad keng kaburian ning Dios. Ne? Para kekatamu pu, o ini ing ikit tamu kareng santo. Ing ikit tamu ing buu ing bie da, bie yang makatuntun keng Dios, bie yang suyu keng Apung Ginu. Ini, inya agyang itamu pu, o ini, e na buri sabian uling maina tamu, matbud tamu, ala tanang chance. Ne? Uli mung makasalanan ta ngeni, o kaya nanuman ing kalokuan gagawan ta ngeni, ala, e ta na gawa ita. Deng santo ampong santa, e ra naman agawa king sarili da. It was still with the help of God's grace. King grasya ning Apung Ginu. Anya, nung makananu no pung sinopan ning Apung Ginu deti, makanyan anggang ngeni, sosopan na kata ngan ning Apung Ginu king grasya na. Bang itamu rin, akamtan taya ing bie banal, ing bie kabanalan. Okay. Nya, kaniti pu, sana mimasmas tang pasibayu, migising tang pasibayu, ketang tune dapat parasan tamu ngan. At masanting surian ing sarili tamu, nung ing direksyon tamu, keni ya papunta, king bie kabanalan. Siguru dapat kutnan taya ing sarili tamu, mas maging maganaka ku ba? Mas maging mayap ku ba? Maging mapamatawad ku ba? O masias ku pa rin pusu? Uling potang akit mu pu reng, para kekatamu, nung akit mu la reng santo, nung ating manibabo ugali karela, pwede bang i-describe keng metung mung word, maganaka. Itang e ka mikelangan, e ka mangatakutan lumapit. At nung kayabe mu la, balamu feeling safe or ligtas ka. At kekatamu pu, yan ing sana pin ngeni aldong ini, yang kekatamu pasibayung pigunaman ampong lawen king sarili. Samantala, pangadi tala pu ring kapatad tang miyamu na bie, oreni na sana ing king pangadi tamu, ing miyuli na la naman ketang alang angga tang karinan king ligaya banua. At itang deng masanting dang alimbawa, kabang mabie la keti, reting pakamalan tamu, ya sanang bitbitan tamu at inspirasyun da para isundu tamu ing pamanuntun king dalan ning kayapan at kabanalan. Nya, kareng sablang pakamalan tamu mengu na bie, mipainawa no sanang ganap king ligaya banua, king alang anggang kapayapan king Dios. Amen. Ngeni pu kekatang ipasiag ing kekatang kasalpantayanan, ngatang sumabi, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, Kayabe ra ding sablang santo a makakilala karing kasakitan at kaligaligan tamu keti king yatu, manalangin tamu king Ginu ban saupan na katamu. Nga tamung manalangin at sumabi, Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a migdusa king danup, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang sapat a kakanan aldo-aldo. Kambe ring santo a e man mebiasang mamasa ni sumulat, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e megaral at alang kagiwan. Kambe ring santo a maralas mesakit, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang doktor a manulu ni panulung agamit. Kambe ring santo a melupig, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e miririnan matulid magsalita. Kambe ring santo a ila mismu e la sadyang Kristianu, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e pa menakit king tune kasalpantayanan. Miyabe-yabe king pamanalangin ngeni kambe ring milyun-milyun a talasalpantaya king mabilug a yatu. Manalangin tamu para karing kekatang kakaluguran at pakamalan a meyangu na bie. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios da ring mabie, mangamanu ka karing pusu mi, ituru mu kekami ing ligaya da ring santo, at idake mu kami king karelang tulang alang kupas, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, ing kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatamung sasaplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. O Dios, Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain king pamiparangal karing banal a lalaki at babaing mabibie kayabe mu king kekang ligaya. Parati ke sanang ating kamalayan king kasaupan da para king kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ngeni pepaintulut mu ing pagmasusyan miyang masaya ing banal mung siudad, ing maligayang Jerusalem a kekaming Indu. Makapadurut king kekang trono ding santo a kapatad mi, alang tuknang kakanta ring kapurian keka. Ing karelang ligaya kakatmuan da keng tula. At ing pamakisamak da king kekang Santa Iglesia, babie diwa at sikanan kekami, samantalang mamirapal keng maklakbe king dalan ning kasalpantayanan, mamalagwang makikit karela. Kambe ning maularang kapulungan a ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, laing makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Potang miminum kami. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang papasyag, angga na potang datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagmaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. King pung mapilan-pilan iti katahimikan, ganakan tala ngan sabla tamung pakamalan a meyangu na bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalu na ring sablang malapit karing pusu mi, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pangalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu at kumayap na ku. Ing pusu ku atulapan na, ing ikang pane atagmuan na, ing pusu ku panintunan na, ing keka miratuna ya, ing keka miratuna ya. Ing pusu ku atulapan na, ing ikang pane atagmuan na, ing pusu ku panintunan na, ing keka miratuna ya, ing keka miratuna ya. Ing matibe kapanaligan at masanag kasalpantayanan, Ginu, ikang layun kung tukyan, ikang bukun pakiramdaman. Ing pusu ku atulapan na, ing ikang pane atagmuan na, ing pusu ku panintunan na, ing keka miratuna ya, ing keka miratuna ya. Ing pusu ku atulapan na, ing ikang pane atagmuan na, ing pusu ku panintunan na, ing keka miratuna ya, ing keka miratuna ya. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pupurian mi ing kekang ligaya a mayakit karing kekang santo. Ike sanang mirarakayanan king tinape ning bie, kumapmu kami king lugud mu at misadya para king tula ning kekang kayarian. A nanu yang mabibie at magari Jesus, Anak mu, mangga man king alang angga. Ipagkalub mu lang kapaynawan karing sablang pakamalan meyangu na bie, O Ginu, ing alang anggang sala, sunlag sa karela. Mipainawa la ngan sana king kapayapan ding kaladua ra, ding kaladua ring sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, ipainawa no ngan sana king kapayapan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul Ing Ginu manatili ya kekayu. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing Dios, ing ligaya at tula ring sabla nang santo, at ing kapigaganakan karela ing pagmasusyan tang ngeni. Ing kayang kanwanan manatili sanang parati kekayu. Ing panalangin da ring santo, ikabus da ko sana king kasalukuyan a dewakan. Ing alimbawa ra king banal a pamibie-bie, yarap do sana ring pamisip yu king kasuyuan king Dios at karing kapara yung tau. Amen. Ing banal a Iglesia ning Dios, magsaya ya king ding kayang anak, kasanmetung da la ring santo king kapayapan at alang kapupusan. Miras ko sanang makirake karela king sablang tula king bale ning malugud tamung Ibpa. Amen. At bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, ume taneng paligaya ning Dios kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. Dakal pu salamat at mayap a oras kekayu pu. Walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sinuman ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Sa ating pagmamahal at paglilingkod sa kaninuman, tayo ay magdadala ng balita ng kaligtasan. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Pre?